Albert Einstein, Stephen Hawking, Walt Disney, Winston Churchill, Muhammad Ali. Beth sydd gan y rhain I gyd yn gyffredin? Wel, dyslexia. Ond beth yw dyslexia yn union? Wel, mae'n gyffredin iawn ac yn gyflwr pan fydd geiriau a llythrennau yn cymysgu gyda'i gilydd sy'n gallu wneud yn anodd I ddarllen, ysgrifennu neu sillafu. Ac mae'n effeithio un ym mhob 10 person yn y Deyrnas Unedig. Ond dyw dyslexia ddim yn rhywbeth sy'n eich dal chi nôl. Yn ôl rhai sy'n byw ar cyflwr, mae'n eich galluogi chi I weld y byd ychydig yn wahanol I bawb arall. Gwerflas, y lliw gwerflas. Dyma Iona o Benarth sy'n byw â dyslexia. Mae'n mwynhau peintio ac wel, mae'n llwyddo I greu darlun positif o sut mae'r cyflwr yn ei galluogi I arlunio. Mae ei gwaith yn cael ei ddangos mewn oriel ym Mhenarth, a hi yw'r unig blentyn sy'n rhan o'r arddangosfa. Mae'n teimlo'n da fel pan fi'n dweud fi'n dyslexic, fi'n meddwl fel fi'n gwahanol I pawb arach ond fi'n hoffi hwnna. Fel mae'r geiriau yn fel symud rownd a pethau. Fi'n meddwl mewn ysgol hyn fi, roedd nhw jyst I dweud I fi, mae nhw'n meddwl fi'n dyslexic a wedyn roedd fi di mynd pam roedd fi... Fi'n meddwl roedd fi di mynd pam roedd fi'n 6 neu 8, I don't know. A wedyn roedd nhw di dweud I fi, fi yn efo dyslexia. Roedd fi fel really hapus achos roedd fi'n meddwl fel roedd yn superpower. Felly, os ych chi'n teimlo fel Iona felly, wel dwedwch wrth riant neu athro. Does dim cywilydd ac mae yna help I gael. Fel Iona, mae modd gweld y byd mewn lliw drwy dyslexia.